Республикӑри хӑш-пӗр шкулта ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен финанс урокне вӗрентме тытӑнӗҫ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе 72 регионта йышӑннӑ. Чӑваш Енре проекта Сӗнтӗрвӑррипе Патӑрьел районӗсенче пурнӑҫа кӗртӗҫ. Тӗп хулара ҫӗнӗ предмета 30-мӗш, 48-мӗш тата 24-мӗш шкулсенче вӗрентӗҫ. Шупашкарти 24-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем финанс ӗҫӗпе пӗлтӗрех паллашма пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗпе перекетлӗ усӑ курма улттӑмӗш класс ачисем обществознани тата экономика урокӗсенче вӗреннӗ. Аслӑ классем ӑна хушма урок вырӑнӗнче суйлама пултарнӑ. Кӑҫалтан вара шкул ачисене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫын пӗлет укҫа-тенкӗ мӗн иккенне, анчах мӗнле расхутламаллине пӗлмест. Ҫавӑнпа эпир шкулта ачасене укҫа-тенкӗне мӗнле ӗҫлесе илмеллине, мӗнле вӗсене пайласа ямаллине вӗрентес тесе шутларӑмӑр. Кӑҫалтан вара хамӑрӑн вӗренӳ ӗҫӗнче кашни класрах 10-мӗшпе 11-мӗш классенче ҫӗнӗ учебный предмет кӗртрӗмӗр. Пӗлтӗр Раҫҫей Вӗренӳ министерствипе Тӗп банк пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Вӗсен шучӗпе хальхи вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна мӗн ачаран хӑнӑхмалла. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енри шкулсенче онлайн мелӗпе уроксем ирттернӗ. Унта 8000 ытла ача хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ предмет валли ятарласа вӗренӳ кӗнекисем те хатӗрленӗ. Кӑмӑл пулсан кирек хӑш шкул та программӑна хутшӑнма пултарать.